Antrakte nous emmène dans les coulisses de la finale du concours d'art dramatique en langue créole, édition 2018. Des pièces à forte résonance sociale. Bon, zordi mo zwe zistwar Ann Jallet. Nou pe rann omaz a Ann Jallet Coopen osi, parski linn lager boukou pou laviktwar final, kouma nou montre dan pies, linn koz pou lazistis osi, linn travay pou defann lintere bann travayer. E kouma to kone? Depi de bann ane, finn fixe minimum lapey labourer dan Gran Bann, 20 roupi par mwa. Zame ti pe pey zot 20 roupi, Ann Jallet. Ti pe donn zot zis 18 roupi par mwa. Korek, me labourer dan Ti Bann ki ti pe gagn 18 roupi. Be wi, Ann Jallet. Bann la si zame ti pe donn zot 18 roupi. Ti pe pey zot zis 17 roupi par mwa. Savedir, 1 roupi an mwin sa ki ti finn fixe. E sa nou pa ti oule ditou sa. Abe, ki pou ariv bann labourer ki travay par zourne? Bann la pa gagn okenn logmantasion, zot? Bann la, pou pey zot zis 80 sou par zour. 80 sou par zour samem? Be, ki pou ariv bonis lager? Bonis lager pou res so 20 poursan kouma li ete, mo frer. Be, pena okenn logmantasion? Be, zot pe fout dimoun sa bann la. Akoz samem mo ti dir nou bizin refiz aksepte sa lakor la. Be kifer nou bann reprezantan finn aksepte la? Ki ou apel laviktwar final? Pou nou gagn bann satisfaksion, nou gagn nou bann bezwin, parski nou pa ti pe gagn, nou pa ti ena latwal, nou pa ti ena delo, nanye, nou ti bizin al lwin dan ankor pou nou al sos delo, tousa. Me nou ti bizin tousala. Ti pe pey nou enn ti lapey, koumadir, zis enn tigit lapousier dan nou lizie, samem tou. Kan ou dir nou, se bann travayer dan kann? Se tou bann travayer. Ki inn inspir ou ekrir sa pies la? Me mo ti inpresione par lavi Ann Jallet, so trazedi, so sakrifis ki linn fer. Lerla mo'nn ekrir sa pies la an son oner, an omaz a li. Se enn zistwar ki mem zordi ena boukou linportans, boukou rezonans. Ah wi, boukou. Boukou linportans. Parski so lamor finn ena boukou rezilta. Bon rezilta pou lepei. Zot bizin viv dan sa malprop lang. Res inpe ou trankil. Kone kouma ou koze avek nou. Ey, sa ledan la, pa pou tini boukou dan labous la, hein? Mo pa per ou menas. Mo dir ou, mo redir ou, nanye pa pou kapav fer mwa kile. Nou a gete enn zour, sa ki va viv, va gete. Nou a gete enn zour, sa ki va viv, va trouv lafin linzistis enn zour. Nou, nou amenn enn de bann ti sanzman, nou demann li, nou amenn enn de bann ti sanzman de nou kote. Nou, koumadir, kote setting, kote tou bann zafer, nou amenn bann ti sanzman. E ou'nn pran boukou plezir, mo sipoze, zwe sa, zot inn fer enn dekor avek, koumadir, ramenn nou lepok lontan. Biensir, nou amenn sa lepok lontan. Ti enn plezir pou nou. Pou mo mem, mo met mwa dan lapo Ann Jallet, li ti bien difisil. Parski li ti ena boukou kouraz. E mo resi travay li. Mo resi gagn satisfaksion kouma nou ena dan nou script. Nou dir nou pou lager pou laviktwar final pou nou gagn satisfaksion. E zordi kan mo'nn zwe li, e vremem mo gagn satisfaksion mo'nn zwe li. Se enn personaz ki inspir ou? Mo kapav dir ou li inspir mwa boukou, parski so bann parol, boukou zafer, bien tousan. Kouma nou ena dan nou script, li bien tousan. Kan mo mem mo pe dir dialog, ena fwa ou panse ou larm pe koule, me ou bizin, ah. Sa ki bien inportan, so monolog. Akoz li koz tousel la, monolog Ann Jallet la. Sa, li ena enn gran linportans, sa. Apre, so epilog osi ena linportans. Wi. E ou kontan ekrir teat? Wi, wi. Mo'nn deza ekrir enn pies teat, Capture Mauritius, inn gagn premie pri. Ale, lazistis pou travay! Mo moulin, zot pou touse. Ou'nn bizin fer boukou resers lor listwar inpe pou prepar ou? Wi. Lor so karakter, lor so labiyman, lor tou so bann zafer, kouma li ti ete, kouma li ti pe osi okip so fami osi. Mem li pa ti ena manze osi, li kone kouma li ti pe amenn so lakaz. Nou kapav ale la? Lapies apel Welcome Back to Maurice. E ki li rakonte? Ben, la vie des Mauriciens, quoi, en général. C'est-à-dire ? C'est-à-dire bazar, lafoir, l'aéroport. Bazar, lafoir, l'aéroport. C'est une critique, c'est une satire, c'est quoi ? On vous laisse découvrir. On a travaillé dessus, tant bien que mal. Sakenn ena aport so kreativite. Nou la pa pou gagne, nou la pou zwe, pou s'amuser. Pa de konpetision, pa d'adverser. Sel adverser ki nou ena, se noumem. Nou sirpase. Atansion, nou zwe preliminer, pies la ti ankor ver. La, pies la koumans mir. N'ayez pas trop de confiance. Enn pies, se enn pies. Leker bizin kontign bate, bizin kontign gagn per, mem mil fwa to mont lor lasenn. Ok ? Et puis, c'est bon d'avoir peur. Si tu as pas la peur, tu as pas le trac, alors quitte le métier. Arrête. Ok ? Et puis, je vous fais confiance, vous me faites confiance, ainsi de suite. Je vous partage tout plein d'énergie, les enfants. Amusez-vous, le reste, on verra. Grosse merde à vous. Cassez-vous une jambe. Là, c'est tout. Seri, sa fer plis ki 5 an depi to pe aprann. Me bon, inn ler pou to met an pratik la. Yes, I understand, but, you know. No, you must speak Creole. To pou bizin koz kreol, seri. Okay, okay. Allez, s'il te plaît, s'il te plaît, mon amour. All right, all right, all right. Non, an kreol. Okay, okay, mo seri, hein? Mo koko, mo disik, mo disel. C'est une dénonciation acidulée de bann travers de nou ti sosiete. Oui, c'est une autre façon de dénoncer les choses. En même temps, si ça peut soigner ou bien améliorer les choses, pourquoi pas ? En même temps, c'est une autre façon de... En même temps, la comédie, quand on dénonce en comédie, ça passe mieux. On ne sera pas poursuivi. Déjà. C'est un thème à développer. C'est un thème à développer. E nou realize osi ke se enn fason osi de fer pase de ti traver. Se vre ki ena sa bann arnaker de tou le zour ki irit dimoun. Ena sa tantasion la. Sa tantasion la, on se dit, ben, lui, il a beaucoup d'argent, on peut, mais on ne réalise pas que lui aussi, il a une logique. Il sait avant, même nous, avant nous quitter, on se renseigne. L'entrée pour aller visiter la Tour Eiffel, ça combien ? On le sait déjà. Donc, enn sorbet, on le sait aussi. Mais on se fait quand même. Et parfois, heureusement ou malheureusement, les touristes jouent le jeu avec nous. Mais je me demande si notre réputation n'est pas touchée par ça par moment. Enn sobe ble la, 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 la. Gete. Sobe ble la, la, 200 enn. What, what? Enn 200. 200 roupi, enn. 200 roupi? Ouais. Ok, ok. Seri, enn sobe, 200 roupi, you want one? Degaze, done. Pardon? Done. Enn sobe, 200 roupi? Non. Oula, ou sobe la? Non. Eh, ou mari tazout li, mo dir, eh, ou dir 200. Nou pe zwe dan le kad di Festival International Créole, sa tonm bien, tou sa zordi. Me an mem tan, se enn fason osi, kan ou pran laksan amerikin, kan ou pran tou sa bann ti personaz ki vinn depi deor la, sa osi, li amenn enn lot tous dan lapies. Tout à fait, nou pe zwe langaz, nou pe koz Festival International Créole, kan nou manz pistas, res nou manz pistas, se tipik morisien. Mintnan, nou ena enn ki nou pankor mete, me nou mete biento. Zot tou konn sa, 50 roupi, 50 roupi galon kres. Ça passe dans toutes les maisons et ça, c'est typiquement mauricien. Donc peut-être que ça aussi, ça viendra. Donc c'est une façon d'illustrer l'île Maurice de cette manière. Bred sonz, le bred sonz, ça n'a jamais été créé. Ena enn misie a Mahebourg ki vann so bred sonz koumsa. Pli nwar ki zounou, pli nwar ki momem, li vann, et ça, ça a été, allons dire, copié, inspiré. Je l'ai suivi, le mec, dans Mahebourg, pou ekout li ek so bisiklet. What? Your phone? Alo, ouais. Mad Mauritian people. Ouais, koze twa. Ouais. You're driving and on phone. Ki la, to bizin sa? Eh, kraz li parey, mwa, mo ti dir twa la. Donn to madam, twa la. Sure, what? Ouais, korek sa. Lapolis devan la, lapolis. Eh, blok sek, blok sek, blok sek, blok sek, lapolis pou pran zot. Oh, polis! Kouma ou santi ou dan sa frenezi la? Enn pies avan ou, enn pies apre ou, ou bizin zer le décor, ou bizin zer la mise en scène, ou bizin zer bann komedien. Et c'est pour cela que je dis à l'avance, et ma formation c'est comme ça, avec tous mes élèves, nous ne sommes pas en compétition. Si nous sommes en compétition, automatiquement, nou atann enn fini, nou galoupe, nou strese, nou koumans plas décor, plas ceci. Tant que vous n'êtes pas en compétition, il n'y a pas de stress, il n'y a pas de, comme je dirais, dégazer pour faire tout zafer. Et là, c'est la pièce qui perd en qualité. Donc, pas de compétition jamais. Le prix importe peu. Le plus important, c'est de jouer une pièce et de pouvoir rejouer. Je vous donne un exemple très simple. Nous avons joué une pièce sur la corruption ici. Nous avons bien évidemment, nous étions en finale, mais c'est pas la finale qui compte. Nou zwe plis ki 170 représentations à Maurice. Sans blague, sans nier. 170 fois. Et c'est ça le plus important. Le plus grand plaisir. Ben oui, de créer une pièce et de le jouer 170 fois. Gagner un prix, un shield, c'est quoi ? Poser dans quoi ? Gagner un chèque, c'est très bien qu'on le donne, mais ça reste un bout dibwa. Le tout, c'est kan to amenn pies la pli lwin e to tous beaucoup plus d'humains. Voilà. C'est ça, philosophie de la comédie mauricienne. Pièce théâtre avec un thème de moralisateur ou de message. C'est ça, Molière, non ? Voilà. Mesdames et messieurs, mo inform zot ki nou pou pran enn poz dezene de 30 minit. Lamizik, lamizik. Bofam la? Wi, ladem. Sa bizin pa partaze sa. Ladem. Zoulou. Eh, tay! Twa sa! Eh, mo panse bann misie la ki pe vini, mwa. Abe ki to pe fer, Zoulou, to pe panse bann misie la pe vini, koumadir to pe abriti? To trouve mo kol enn demars la? Me ki sa demars to pe kole la, Zoulou? Ki ete sa, Zoulou? Eh, to mari bloke, twa ta. Enn simik, simik, mo pe kol simik. Simik, Zoulou? Zoulou, to esi to finn simik, Zoulou? Ki'nn inspir ou sa pies la? Se bann zafer ki nou trouve toulezour. Se bann zafer ki nou trouve toulezour, bann zenn dan ki pe tonbe, parfwa papa pa pran zot responsabilite. Vwala kot lafami arive. Nou'nn inspir nou de fe reel, lavi, kot inn arive aktielman. Donk, ena boukou zafer konsernan inpe, bon, labsans de fwa, konsernan labwason. Exactement, de tou. Me kan nou gete, paran, li pre a tou pou gagn solision pou lafami, mem ziska pou al kot longanis, kot pou al rant dan plis det ankor, me tou pou sov so fami. Sa kantite la, dimoun al kot longanis? Ah wi, ankor ena, mo dir, mwa sir. Kot ou reste, ou trouv sa koumsa? Mwa, mo res dan rezion Lwes, me kot ankor ena bann krwayans. Ankor ena bann krwayans. Kouma ou kapav explik sa, ou? Mo panse li vinn avek de zenerasion an zenerasion. Kot lontan mama ti fer sa, granmer ti fer sa, li vinn enn krwayans. Tou sa tan la, li pa ankor vini? Me ki'nn ariv li koumsa la? Ki manier ou'nn rant dan lamizansenn, dan teat? Mwa, mo travay o sant sosial de Case Noyale. Mo ena mo kamarad, se Marlène Edouard. Se atraver Marlène Edouard ki mo'nn rant dan pies teat. Inn gagn omwin preske... An 2002. Wi, an 2002. Sete an 2002. Vwala. E ki kalite teat koumsi ki ou kontan met ansenn? Bann teat inpe sosial? Tou seki sosial, tou seki vremem ala, tou fe, tou vremem lavi dimoun. Pa bann zafer ki sorti dan liv, bann, non, de fe reel. Vwala. Vwala. E ou ena enn ti latroup? Wi, savedir, kouma ou trouve dan nou group, nou ena zenn, nou ena nou dwanyenn ki la, preske 65 an, nou glob tou, personn pa apar, e nou laport li ouver pou tou. E le teat, seki interesan avek sa, se ki ou kapav pas boukou kalite mesaz. Boukou mesaz, vwala, boukou mesaz. Ki to pe vante, mo dir larak peye. Ayo, ayo. Ayo. Bofam la, ekout sa, bofam la, mo dir twa enn zafer la. Mo fer twa enn promes la. Ekout mwa bien, hein. Sa zafer ki apel simik la, pou rantre, li mari fasil, li. Selman pou sorti, li difisil. Me mo fer twa enn promes, mo pou eseye, mo pou sorti ladan, mwa. To sir, Zoulou? Mo pou fer li, mwa, bofam la. Kouma ou trouve dan sa pies la mem, kot mo presize ki mo garson se enn bon garson. Kouma nou trouve, pa zis bann delinkan ki kapav tom dan bann zafer koumsa, me personne n'est à l'abri. Personne n'est à l'abri. Mem pou mandian osi. Wi. Mandian, ena so kalite. Li ena. Me malgre sa, li pe fer li. Ena sa kalite personaz la. Pa li taksion, bofam la, dezintoxikasion. Sa mem, wi, wi, sa mem. Ah, me mo krwar mwa, hein. Ou ti pou interese zwe li lezot plas ki ou'nn zwe? Definitivman. Definitivman. Pou fer mesaz pase, definitivman. Definitivman. Kisa ti pou demande? Ou bizin lasal, ou bizin repetision ankor? Ah, repetision. Nou bizin anplasman pou fer li. Repetision. Nou fer nou repetision o Sant Sosial de Case Noyale. Sa, li ase zenere, sa met a nou dispozision. Me pou zwe sa, nou gagn enn lasal, enn podiom. Nou pa demann gran zafer. Nou fer avek seki nou ena. Ou bizin enn tigit mwayin kanmem, enn ti lankourazman, non? Si nou ti kapav gagn transpor, vi ki nou abit Case Noyale, li pa evidan pou nou sarye nou bann zafer. Si nou gagn enn transpor a nou dispozision, nou disponib. E mesaz la ti pou interesan pas li partou, partou. Exactement, exactement. Dan sinp langaz kreol. E an 2002, nou deza travay lor peser e labourer. Me souvan, bann la demann nou sa, nou pena lemwayin pou al reprezant li. Si nou gagn lemwayin pou reprezant li, nou disponib pou fer li. Avek plezir. Fam, si ou al zet so lekor, ki ou pou devini? Me ou pa pran ou lespri. Lespri la ankor lamem. Get sa, ou dormi, dime gramatin, ou vinn get zot boner. Nou pou al dan sa sant la, laba nou bizin trouv enn solision. Tou problem bizin ena solision. Ala li la. Ale, mo dormi.